Also, hallo und herzlich willkommen zu der zweiten Folge von Let's Play Together Saints Row. Wir haben uns gerade können einen Charakter erstellen, das haben wir euch erspart, weil, ja, wäre ein bisschen langweilig gewesen. Also ich habe genau Leute können anpassen, weil er sich, außer die Haare, weil er sich nicht gedreht hat, und ich habe gar nicht gesehen, wie er sich verändert. Ja, hast halt Pech gehabt. Welcher bist du? Ja, der, den du jetzt nicht siehst. Aha. Wir sind ja die gleiche Person sozusagen. Stimmt. Also die, oder? Name used to mean something more than body spray and some ass-tasting energy drink. Oh, ich sehe voll scheiße. Is that what it's all about? It's always about the money, Mr. Gat. Which is precisely why our employer wishes to speak with you. Ja, wer es nicht checkt, Saints Row ist eigentlich so ein Bandenkampf. Saints, das ist so ein Bandi. Und dann gibt es halt noch so andere Banden und die probiert halt, sich gegenseitig auszuschalten, dass sie halt Macht in der Stadt haben. Genau. Und jetzt sind wir von der anderen Bande festgenommen worden. Of course. Oh, das sind wir. In klein. These visions are Viola and Kiki, and I am Philippe Laurent, chairman of a multinational Hat er jetzt einen französischen Akzent? Der ist ein Franzose. Aha. Evidently not, or you would not have robbed our bank. Perhaps you wonder why you are still breathing at this point. Geil gemacht. While you are still breathing. I wonder why my foot's not up your ass at this point. Like it or not, Mr. Gat, our Das ist organization geil. Is expanding into Stillwater. I am offering you the chance Der macht to sogar leverage your Akzent noch. Assets against your lives. Ladies? You may continue to operate the Saints Ultor Media Group as you see Ja. Fit. In exchange Was, wir for haben nur so wenig. 66% of your monthly gross revenue. Oder sie wollen das. Before taxes, of course. Listen, you French fuck. Ich lese nicht. I am Belgian. So make yourself Ah, a er ist fucking Belgier, waffle. nicht Franzose. We done here. And I had so hoped to come to a rational business arrangement. Ja, genau. Hat er jetzt nicht einem anderen das Messer im Bauch gehabt? Ah doch. Doch, der hat ihm gerade das Messer im Bauch gerammt. Yeah. Okay. You gotta bail. No, not without you. Und, ah ja, wir sind der Boss von der Saints. Wir sind beide der Boss, ja. Half a dozen guys? I can take them. What about the plane? I'll fly it Ah ja, back to Stillwater heisst die Stadt, genau jetzt. Johnny, you can't even drive stick. How you gonna fly a plane? Details, details. Just cover the boss. Go. I got this. Kann ich gleich so einen schwulen Bart? Obwohl ich keinen. Das hast du ja eingestellt. Ich habe gar keinen gemacht. Ja, egal. So, jetzt geht's los. We can't leave Lauf. Johnny. Ich habe wirklich einen schwulen Bart. Attention passengers, this is your new captain speaking. Our updated flight plan has us Sollte man landing nicht in machen. Stillwater. Haben wir eigentlich eine Waffe? Nein, nur unsere Füße. Ah, du bist so der Blonde da, oder? Ja, Enjoy voll. the flight. Ich kann nicht mal wollen blond machen. Also das hättest du jetzt aber sicher nicht einstellen. Here's some relaxing Hey, dann music ich wähle. for your enjoyment. Dort hinten ist einer. Ja, nimmst sie. Ah, sag doch das. Okay. Da ist noch mal einer. Was impressive. Sag mal, wie siehst du aus? Der lebt noch, gell? Das bin ich. Hey! Das bin ich Sag mal. gewesen. Ja. Mir? Wow. Nein, ich hätte ihn jetzt wollen abschlagen. Ja, den können wir Habe schon. ich gerade so schön Anlauf genommen. Your captain is having troubles finding the clutch. Lebt er noch? Ja, jetzt nicht mehr. Oh, der hat eine Der Waffe. auf! Yo, I'm opening the Hat cargo eine bay Waffe. doors. Find Der the hat eine chute Waffe. and jump out the back. It should be clear. Habe ich die jetzt nicht? Ah, er lebt noch. Still think I'm just a pretty Ich face. muss da mal allen einen Kopfschuss. Von dem seine Waffe. Ah, jetzt habe ich sie. You're gonna need more help than that, Frenchie. Ich spiele, glaube ich, auf normal. Ja, wir spielen auf Ja, normal. ich spiele auf normal. Going to cut that disrespect. Wolltest du da mal aus dem Weg gehen? Oh yeah? You and how many of Ich your bin dort eigentlich allen einen Kopfschuss gegeben. That many. Kommt man halt schnell rüber. Oh, die haben da hure geile Autos. Kann man in die einsteigen? Nein. Ich wollte aber in das einsteigen. Ah, schon gedacht, das wäre gegangen. Hat es noch keine andere Waffe? Nein, ich gebe auch nicht mehr Kopfschuss. Ich kann wieder einen. Obwohl, eigentlich müsstest du nicht mal so richtig Kopfschuss machen. Rühren wir weg. Achtung, da vorne geht's weiter. Oh. Johnny, we're about to jump! Right on. I'll see you in still. Oh, Johnny ist tot. Johnny? Ich sehe wirklich verdammt komisch aus. Das regt mich jetzt gerade auf. Kannst ja nachher noch ändern. Kannst du eine Okay. Schönheits-OP machen für $500 oder so. Au. Nein. Aber ich habe einen Fallschirm. Oder mir. Ja. Genau. Wow. Du siehst, man sieht sich sogar, glaub ich. Ja, ich hab da, dich grad du bist gesehen. Du bist, glaub ich, ein bisschen ober mir grad. Ah, einer hat mich einfach so gepackt. Aber jetzt habe ich Ja. seine Waffe. Kann ich den nicht wegmachen? Schau, du siehst mich auf der Seite und Ja, überall ich schaust. sehe dich vor mir. Just couldn't handle us. Ist wirklich schlecht geschützt. Wer ich? Ja. Mit der Leertaste kannst du dann. Drei, ja, ich hab's rausgefunden. Dann Oh, wir jetzt haben Akimbo Power. This is my town! Wo sind's? Der hat grad voll ausgesehen wie der Gangnam Style da. Wie heißt der? Psy oder so. Psy. Sie stehen auch einfach so. Sie sitzen auch so in der Luft. Sollen wir, glaub ich, dem Zeug ausweichen, oder? Schau, die Autos dann explodieren krass. Ah ja. What the fuck? Au! Ich bin gerade in ein Auto reingetatscht. Ich glaube, das ist nicht der Sinn von der Sache. Voll durchs Feuer durch. Ah! Ich bin ein bisschen schlecht im Steuern, habe ich das Gefühl. Schiess auch auf alle Autos, wenn ich. Schöne Explosion. So gefangen. I'm not gonna lie. For a minute, I didn't think you'd make it in time. See, Ups. nothing to worry Flugzeug. about. I got. What's that? What is what? I think. Yeah, I'm pretty sure that plane is gonna hit us. Jetzt wird's dann grad Just stay logisch. calm and don't Also- freak out. What do you mean, don't freak out? Do you have a plan? Yeah, I shoot through the windshield, dive into the plane, and kill that asshole Philippe. You mean we, right? Promise you won't hold this against me later, sweetie. Was? Wait, Okay. Wir müssen aufs Cockpit schiessen, sonst verlieren wir. Ja. Ich hab geschossen. Ganz logisch gewesen jetzt. Was? Also Durchs ganze jetzt logisch. Flugzeug. Dann haben wir. Ich denke genau, dass der mit dem Fallschirm da ist. So macht man das, hä? Genau. Und jetzt noch ein bisschen aufs Flugzeug schiessen. Oh nein, That Gott, could nein. have gone worse. Oh, da kommen jetzt schon wieder ein paar. Trifft die Fall nicht. Ich auch. Oh, jetzt sind alle unten dran. Was it too much That's for what you? happens when you fight a saint. Oh, es Ich glaub, gibt wir wieder müssen Autos die zum wieder Draufschiessen. auffangen, hä? Piss off! Oh nein. Da. Bam, bam, bam. Jetzt ist fertig. How much shit was in that plane? Blöde Kisten. Weißt du, viel ist in dem Flugzeug gewesen. Ja, vor allem geht's langsamer ab als wir, oder? Mehr oder weniger Luftwiderstand. Ja, aber ich meine, wenn jetzt so ein paar Tonnen schweres Auto. Oder wie schwer ist ein Auto? Etwa eine Tonne oder so? Ich meine, Ja, kann gut sein. das So, geht haben schon ein wir bisschen wieder- schneller ab als wir. I'm here. You're a fucking asshole. True. Wieso habe ich so einen huren schwulen Bart? Weil du den eingestellt hast. Nein, habe ich nicht. Eigentlich. Egal. Scheißegal. Scheißegal. Das ist der Franzos. Negotiations Nein, der Belgier. were less than successful. Viola and Kiki will spread the word. Steelport belongs to the syndicate, Wow, Mann. and the Saints are not welcome. Mr. Kilbane, Nachher gather your kommt's im Bett. luchadores and bring me their leader's head. Mr. Miller, hack into Schön. the Saints' accounts and leave them nothing. Nein, ich glaube, das ist auch so ein scheiß Schatten, dass es so komisch ist. Geht. Oder hast du Make-up drauf da? Ja, oh, jetzt habe ich vergessen aufzunehmen. Was? Jetzt ist die Mission eh fertig. Ja, wenn wir jetzt fertig machen. Ja. Oder wenn wir noch schnell zu dem Laden fahren, das geht nicht so lang. Nein, machen wir jetzt fertig. Wir haben gesagt, immer nach jeder Mission. Okay. Also, Tschüss. In dem Fall. Warte, ich mach noch schnell die Dings da durch. So. Also, in dem Fall. Das wär's gewesen Mit Saints Row. für jetzt. Und wir sehen uns dann in der nächsten Folge. Also. Tschüss. Tschüss.